Abadlali beqonga kwicandelo lemiboniso bhanyabhanya eMpuma Koloni baliqhwabele izandla ivelatanci lokuqala nqa lokuba neziko lemiboniso bhanyabhanya kwelaphondo okukuze emva kokuba umphathiswa wezobugcisa nenkcubeko umnumzana Nathi Mthethwa esungule ngokusesikweni eliziko nelithiywe ngeqala kwimidlalo yeqonga ongasekhoyo umama uNomhle Nkonyeni eMonti. Eliziko lithiywe ngegama leqala lingasekhoyo nobengumdlali weqonga uNomhle Nkonyeni nobezinikele kweli candelo. Abadlali beqonga banethemba lokuba eliziko liza kubonakalisa italente yabo kwilizwe jikelele. Eliziko lixabisa i-8.5 million zeerandi kwaye liza kukhawulelana nemingeni ejongene nabadlali beqonga kweli phondo. Ngokucinga kwam baye into eyenzeke kwakudala. Abanye bethu abaninzi ngethe kubantu ngabasehlele Eastern Cape because simkiswa kokuba ungaphuhliswa iarts apha eMpuma Koloni. Abantu balapha bayakwazi ubhala, bayakwazi ubana bayidale lento bayibhalileyo bayenze ide ibe mhlambi into enokwazi ube komabonakude. Ikamva leli phondo libonakala liqaqambile kweli candelo. Kule hub i-team ezobisebenza la every day will be focused on technology. We know how important technology is for industry yethu. Urhulumente uthubeke bucala imali engange-80 million zeerandi ukuphuhlisa eli candelo kunyaka mali ka-2019-2020. Sifuna ukuthi imali eningi ye-department siyifake ekwakheni izikhungo la kuzoqeqeshwa khona amaciko akwazi ukuthi azimele ngokwawo. Urhulumente wephondo umemelele amashishini abucala ukuba atyale imali kweli candelo. Dingo Abongile Yankisi weendaba ze-SABC, ndiseMonti.